Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. My God! Alright, Jen, pass or play? Kinsa imong hagiton? kay Paldo. Okay, si Brett. Ayaw sa buta. Uy, di mo na ini, yan kuya! Sa tao ba na? 1, 2, 3, go! Bato, bato, pick! Wag yan na niya! Oh, you're out! Yes, you're out! You're out! Oh, di ba? Yung naman na. Uy, buhay! Oo, nanduha! So, Brett, pass or play? Kisa imong Play. hagiton? Oo. Ala! Go! Bato, bato, pick! Hoy! Oo, lagi! Bato, bato, pick! Hey, Brett, pass or play? Play! Play, kinsa yung First mga speaker hero? ni si Brett. Hala, labanan ng mga gwapo! Okay. Okay! Go! Bato, bato, pick! Wala. Okay, okay, hot engineer. Grabe din si engineer ay ihapon paghihapon. Okay, Jessie, pass or play? Play, kasi yung mga giton. Ala! Ala! Sigurista? Sigurista? Okay, 1, 2, 3, go! Bato, bato, pick! Ayaw lagi pilihan ang bata, engineer! Ito man nung pilion ang bata! Makagaba kaya ng bata! Jaira, pass or play? Kisa yung mga giton, bibi? Pareho sila ka-pick. O, nagipili niya. Okay, go! Go! Bato, bato, pick! Ala! Bato, bato, pick! Ala! Bato, bato, pick! Ala! Bato, bato, pick! Naku, kasi, dahil ayaw palagi katawan yung patanungan. Ayaw namin. Ayaw. Ayaw palagi katawan yung patanungan. Okay, Bibi Jaira, pass or play? Play kasi yung mga giton. Uy, kinit. Karungay ito na kinit ha. Okay. Bato, bato, pick! Ano ba na kinit? Wala sa may klaro. Wajok ka, wajok ka. Okay. Play kasi yung mga giton. Oh, pagkano niya, Johnson? Duty para makaon niya. Go! Bato, bato, pick! Ano? Bato, bato, pick! Ano? Bato, bato, pick! Ano? Sorry, baby. Pass or play? Play kasi yung mga giton. Jack! Ay, Edward! Boy, nagsabot na sila. Muna ko sila. It's either mabahin siguro na sila. Okay, oo. Okay naman, Juka. Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Bato, bato, pick! Pass or Play! play? Pass! Ay, nanigurado. Bato, bato, pick! Hoy, Jensen. Kasabot mo ni Jeff, no? Kasabot mo. Jeff, pass or play? Wag yun. May panasabot Play, ako. play, isa. Kalibata. Karibata. Uy, no choice. Makagama ang bata. Makagama ang bata. Mahala. Bato, bato, pick! Ay, isa sa dila ni Gagaw. Isa. Dili lang i-play niya si Johnson kaya tumahan sila. Sir, okay na lagi ka, sir? Nakakaon na lagi ka? Partida na kainom na. Sige. 3, go! Bato, bato, pick! Bato! Laban na ito ng singer at saka nurse. Go! Bato, bato, pick! Wala. Bato, bato, pick! Wala, oy, wala.
i-pick ko yung mo, pagpatuanin mo. Sige, sige, another. Bato, pick. Ah, siguro isa ko eh. Bato, pick. Pag-pick mo, may pag-ana. Buwan ikaw, ikaw, bawal ingana. Sige, naman ka last try. Bato, pick. Mau na ayaw lagi pangimpong. Kaya bato, pick mo, may pag-ana. Pag tira na kayo na nag-blow margarita. Okay, si JR. Tandaan ako Chris G. Last is si Johnson. Kaya kung sila yung duty. Bato, pick. Bato, pick. Hoy! Special request, pwede silang gawa kay ano? Kahit kanina, piling mo magtuman na sila for sure. Sure yung ko, Ana, mga forms. Bato, pick. Bato, pick. Naputol ang sumpa. Tanawa, diba? Okay. Ikaw, pwede si mong i-challenge ang atong Si Johnson tayo. winner or score. Bato, pick. Johnson. Yeah! Ang video ni Johnson. Araw, mabinti si Johnson. Bato, pick. Ala. Bato, pick. Ma'am! Ano man na? Grabe. Oh, nakatawag, taga-tingsin yun. The Last one. For sure ko si Cyril ang muna. Oh my God, Joseph, malas ka dyan. Tungod kay last naman is the game of 3 kasi unang makabot to 3. Alam, really kay Chris Jim. Okay, 1, 2, 3, go. Bato, pick. Yay! 1 point! 1, 2, 3, go. Bato, pick. Ah! My God! My God! My God! Bato, pick. Pagtarong na, Cyril! Go, bato, pick. Time out! Budots na ko na una! Aron na kawaan! Kalma!